Molweni, ndiyanamkela ku-Ezase TV ngesixhosa. Ubazothini ufika uzobuza umhlengi kunina uMangobese. uMangobese ke uthe uba usafuna ukutshata makahoye umtshato lo wakhe noSiboniso. Ubazo ke uhambile eya kulomhlengi uhlangana noMazondi umama kaMhlengi endleleni ethi uzoba thuthuzela ngokubehleleyo befuna nokubanika usicelo. Utheke lo mama hayi makahlale nomntanakhe bayabonga. Ubazobuyela kowabo utyisa utatakhe ibanana akafuni ke namhlanje ukutya. Umbuzile uba uyanini esaloni aphinde ambuze ngomhlengi. Utheke ubazo akevanga na uba umhlengi akasekho. Yena uzomcela abe khona emtshatweni wakhe noSiboniso. Utheke umdungu akayi apho. Kusebaleni kulobazothini kuhleli uMangobese nabantu bestokfela. Kufika uJulia ethi uzobaxelela into ba ubazo akekho right for uSiboniso, le yayindoda yakhe. uMangobese ke uthe kulungile usaya ngasese makamlindi. Ubuziwe ke uJulia ngomnye womama uba usamile na. Wabuza ke usisi uba uzobalekani mhlawumbe. Uthe engagqibi uthetha wavela ke uMangobese neketile enamanzi abilileyo emleqa. Hayi ke naye wadla phansi ke usisi. Babe behleka ke abamama bestokfela. Wawuphuma ngegate ke uJulia. Ubazothini ke isazela simphethe uyinto ethuleyo kwaSiboniso. Uyambuza ke uSiboniso uba utyiwa yintoni. Utheke yena yiyo yonke into kuhlangane nalento yoba ezotshata indoda kasisi wakhe. Kodwa ke uSiboniso uye wathi kuye kudaliwe ukuba bayoba bobabini ngoba kaloku sekuzinyanga ezininzi wabhubha umkakhe. Ubazothini ke nanko eyocela uXolani uba ayovelela kulomhlengi kungasoske kungabikho nomnye oyayo ukuyolelisana nabo. Uthe uXolani ke kutheni into uzoya yena kodwa ke wamcenga ke wathi wavuma. Kulobazothini kufika ubrother kaMhlengi umamngadi ngapha uzincokolela nomnganakhe othi uxakwa yilento yoba bengatsho nokuba unini na umlindo ngoba kaloku lamfana ubetshatile no ubengu tata omntana kaBazothini. Utheke umamngadi akayi apho yena. Uthe esagqiba ukutsho wabe sesitsho ke umfana uba ufanele ungayi esingcwabeni ngoba uyayazi uba ubulewe ngubani umhlengi. Wabe sebuza futhi uba yintoni le ingaka nifihlayo eningafuni umhlengi ayithethe. Hayi ke wamsusa umamngadi ngezithuko uba makaphume kwakhe otherwise kowabo koculwa amanye amagugu. Utheke umfana becinga uba bayamtyhola xa besithi uyathakatha uMangobese. uMangobese ke uthe uthakatha umama wakhe nomakhulu wakhe namaphela la agcwele kowabo. Uyawahamba ke umfana esathukela uMangobese. uSiboniso uhambile ke eyocenga umdunge uba aye emtshatweni kaBazothini ngoba ngeke onwabe xa engekho kaloku ubazo uyamthanda utata wakhe. uXolani uhleli nabanye ke abafana kuyaselwa kumnandi. Ude wacela ke ubrother kaMhlengi uba ibe nguye security xa kukhe umtshato ngoba yena akazibakho kwigate kutshata usisi wakhe. Wabe ke emgcwalisela ke lo mfana uba angazaphinde ayenze lento ayenzileyo yokuya kowabo ayogeza. Waxolisa ke ubrother kaMhlengi ngelithi bebenokuqala kowabo so ubesele ize athi abe uya kuloXolani uyogeza. Wathi ke uXolani uzuthi ke pha kubazo xa ekubuza uba ndiyile na kowenu. Uthi ewe bendiyile ndawuvelela. Uyaliwe ke ubazothini ngomama bakowabo ngezinto zomtshato zonke ke izinto zokuyala umakoti. Lwafika ke usuku lomtshato kumnandi kuyaculwa umdunge naye ufikile. uXolani ushiye ubrother kaMhlengi kwigate uba bengu-security. Ubazo uzogqumile banxibe isintu. Siboniso uyamamatheka bayamthutha ngeziduko zakhe nobazo naye uyathuthwa ngapha.
Ubazo ke emva koba ebuziwe utata obekhona uba uSiboniso uyamthanda na, uye wavuma ke waphakama ke exhensa ke uBazo ephethe umkhonto egijima eya phambi koSiboniso, wafika wawuhlaba phambi kwakhe, waphakama ke uSiboniso exhensa evuya encumile. Uthe ke uBazo esagobile kumnandi encumile xa ephakamisa inhloko qi komhlengi nebrother yakhe encumile umhlengi. Wothuka ke uBazo wafeinta. Enkosi, ngicela siqhubeke, silike, siphinde sisubscribe. Bye.